Sea, fáilte thar n-ais go dtí Páirc Naomh Breandán, Grant Eaton don tarna cluiche leathcheannais i gCorn an Chrócaigh 2023 agus muintir Dhurlas Éile, Scoil na mBráithre Críostaí Durlas Éile, ag tabhairt aghaidh ar Choláiste na Toirbhirte, Baile Átha an Rí. Sea, táimid ag súil go mór leis an gcoimhlint, dar ndóigh an chéad cheann buaite níos túisce ag Coláiste Naomh Ciarán, Cill Chainnigh. Tá siad san slán sábháilte tríd go dtí an cluiche ceannais a bheidh ar siúl Lá 'le Pádraig i bPáirc an Chrócaigh. Ach cé a bheidh leo? Sin í an cheist. Bhuel, caithfimid súil chun cinn ar na foirne agus tosóimid le Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhurlas Éile chéaduair. Istigh sa chúl tá Eoin Horgan, sin mac leis an réiteoir aitheanta dar ndóigh Fergal, agus os a chomhair amach tá Liam Doyle, Evan Morris agus Pádraig O'Dwyer. Sa líne leathchúil atá ag Durlas tráthnóna tá Eoin O'Connell, Jim Ryan agus Stephen Walsh ana-láidir agus an bheirt lár páirce, go háirithe uimhir 9 Tommy Maher, eisean a bhíonn ag stiúrú cúrsaí ó lár páirce taobh le Joe Egan. An líne leath-thosach, Bill Flanagan, James Doyle agus Robbie Ryan agus beidh siad ag lorg taispeántas maith scórála tráthnóna ón líne lántosach, Darragh Kelly, Joe Maher ag uimhir 14 agus istigh sa chúinne ó Dhurlas Éile, Robbie Stapleton. Tá foireann láidir roghnaithe chomh maith ag Coláiste na Toirbhirte agus an bainisteoir, dar ndóigh, iar-iománaí na Gaillimhe, Cathal Moore. Istigh sa chúl tá Darragh Walsh agus os a chomhair amach tá Aaron Shannon, Conor Lawless agus Seán Murphy. Tá an líne leathchúil láidir le Darragh Counihan, Michael Fallon agus Aaron McDonagh agus i lár na páirce tá an captaen Tiarnán Lee agus eisean ag tosnú taobh lena chomhimreoir club ó Chreachmhaoil, Darragh McCartan. Sa líne leath-thosach tá Gearóid Fahy, Matthew Tarpey agus Odhrán Burke ag tosnú agus an fear is contúirtí ar an bpáirc ó thaobh scórála do Choláiste na Toirbhirte agus príomhscórálaí na foirne ag uimhir 13, sin é Aaron Niland ó Dhroichead a' Chláirín agus taobh leis siúd tá Eoin Byrne agus istigh sa chúinne Arís fear Dhroichead a' Chláirín, Cian Donoghue. Sea, sinn ag súil go mór leis an gcoimhlint sa tarna cluiche leathcheannais agus áit ins an craobh ar fáil dos na buaiteoirí. An réiteoir tráthnóna is ea fear Luimnigh Johnny Murphy agus é ag labhairt leis na maoir agus deis ag an dá fhoireann na focail dheireanacha a bheith acu agus na triáil deireanacha amuigh ar an bpáirc acu. Dar ndóigh, ins an chéad chluiche níos túisce bhí am agus go leor leor ama ages na foirne a bheith amuigh ag ullmhú ar an bpáirc ach ní raibh ach b'fhéidir 10 nóiméad nó ceathrú uair a chloig ar a mhéad ag an dá fhoireann seo a bheith amuigh ar an bpáirc anseo i mBiorra, páirc atá an-mhaith i ndáiríre ag tús na Márta agus bhí an chéad chluiche go maith agus an bua tugtha leo ag an deireadh ag Coláiste Naomh Ciarán ach an ceann seo, táimid ag súil go mór leis an choimhlint. Dar ndóigh, Scoil na mBráithre Críostaí, chailleadar i gcoinne. Pobalscoil Caiseal i gcluiche ceannais Chorn an Artaí ach tháiníodar thar n-ais coicíos ó shin agus bhí bua maith acu i gcoinne Coláiste Eoin ó Átha Cliath sa chluiche ceathrú ceannais 2-17 i gcoinne 2-14. Sea, dhá chúl luachmhar an lá áirithe sin sa chéad leath, teacht ó Robbie Ryan agus Bill Flanagan agus sé chúilín chomh maith ag Tommy Maher, an-thaispeántas aige siúd. Bhíodar sa chluiche ceannais aon uair amháin, sin siar i 1959, cluiche a chailleadar agus dá bhrí sin ba bhreá leo dul thar n-ais go dtí an cluiche ceannais. Coláiste na Toirbhirte ansan ó Bhaile Átha an Rí ar an dtaobh eile, bhuel bhuadar san Craobh Connachta agus trí chúilín a bhí le spáráil acu ar Loch, ar Bhaile Locha Riach, 0-19 i gcoinne 2-7, i gcoinne 2-10 agus ard-thaispeántas ag Aaron Niland. Ach fanfaimid, amhrán a bhíonn á chasadh anseo anois i mBiorra. Sea, an t-amhrán náisiúnta canta anseo agus an dá fhoireann anois Leis na focail dheireanacha a bheith acu agus iad ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí, bhí mé ag rá go raibh bua maith i gcluiche ceannais Chonnachta ag Coláiste na Toirbhirte agus iad ag dul chomh fada leis an gcluiche ceannais. Go deimhin, níor bhuaigh ach aon fhoireann amháin ó Chonnacht riamh Craobh na hÉireann, Corn an Chrócaigh. B'in muintir Naomh Raphael siar i 1995 agus níl an gnó déanta ag éinne eile ó Chonnacht. roimhe sin nó ó shoin i leith agus dá bhrí sin Coláiste na Toirbhirte fé stiúir Chathal Moore, eisean dar ndóigh atá mar phríomhoide agus mar bhainisteoir ag iarraidh iad a threorú go dtí an cluiche ceannais. Dathanna na gcontaetha á chaitheamh ag an dá scoil tráthnóna, muintir Thiobraid Árann leis an ór agus gorm agus muintir na Gaillimhe leis an marún. An sliotar caite isteach ansan ag Johnny Murphy agus arís bhí tús spleodrach ag Caiseal sa chéad chluiche. Cúpla scór luath acu agus muintir Thiobraid Árann tré Dhúrlas Éile ag iarraidh tús a chur le cúrsaí go maith ansan ach an ceann seo goidte amach ansan ag Cian Donoghue ó Dhroichead an Chláirín agus é ag iarraidh muintir na Gaillimhe a chur ar an ionsaí. Ceann seo dulta thar an taobhlíne ach beidh poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. Agus an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil gach éinne sna háiteacha cearta, an dá fhoireann ag dul chun páirce mar a roghnaíodh níos túisce i rith na seachtaine agus painéal an-mhór go deimhin ag an dá fhoireann. Tá seisear agus 40 ag Scoil na mBráithre Críostaí agus 40 ag Coláiste na Toirbhirte. An ceann san imithe isteach ach ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil agus an chéad cheann ar strae ag Coláiste na Toirbhirte. Leis an réiteoir Johnny Murphy. Poc amach ag Eoin Horgan, mac réiteora eile. Agus é ag roghnú dul go dtí an taobh thall den pháirc ach arís an camán in airde ansan ag Baile Átha an Rí ach ní éireoidh leo seilbh a fháil. Tá sé thar n-ais ag muintir Dhúrlas Éile agus an ceann san istigh sa lár cosaint an-mhaith á dhéanamh ansan ag Seán Murphy agus amach anois chomh fada le Odhrán Burke. Dar ndóigh bhí sé siúd ar fhoireann mionúir na Gaillimhe. Thugadar sárthaispeántas i gcoinne Thiobraid Árann i gcluiche leathcheannais na hÉireann anuraidh in Luimneach, cluiche dar ndóigh a bhuaigh na Tiobradaigh ag an deireadh. Cad é mar thaispeántas chomh maith a thug Aaron Niland an tráthnóna áirithe sin agus 2-11 aimsithe ag an bhfear chontúirteach. Seo chugainn Scoil na mBráithre Críostaí, Dúrlas Éile agus brú ansan, céim sa mbreis tógtha ansan a deir an réiteoir agus an poc amach, poc saor i bhfabhar muintir na Gaillimhe. Anois fágfaidh siad é seo fé Niland, fé mar a dhéanann club, scoil, contae agus é sodar siar, siar, siar i bhfad go dtí a leath féin den pháirc. Bhuel, seo teist an chéad cheann ag Aaron Niland. Fuair sé 13 cúilín i gcoinne Bhaile Locha Riach ins an cluiche ceannais, 9 gcinn acu siúd ag teacht ó bhuillí saora, ach seo ceann deacair. Don chéad cheann tráthnóna aige, siar i bhfad ina leath féin, taobh thiar den líne 45 fiú aige féin. Agus níl oiread agus poc gaoithe anseo i mBiorra tráthnóna. Bhuel, níl fad go leor aige, b'fhéidir go dtuirlingeodh an ceann seo sa chearnóg contúirt anseo anois do mhuintir Dhúrlas. Caithfidh siad a bheith aireach. Siar a théann Coláiste na Toirbhirte agus an scór ag an deireadh, treoraithe thar an trasnán ag an gcaptaen, sin é Tiarnán Leen ó Chreachmhaoil agus tar éis beagnach 3 nóiméad, an chéad cheann. Ag Coláiste na Toirbhirte. Seilbh thar n-ais acu, cóngarach don taobh líne, díreach imithe thar an líne agus i bhfabhar Coláiste na Toirbhirte a bheidh an ceann san. An poc sleasa ag lorg na liathróide ansan tá Tiarnán Leen, an fear a d'aimsigh an cúilín don dóibh ansan. Dar ndóigh, bainisteoir Scoil na mBráithre is ea Éamonn Buckley agus bainisteoir Choláiste na Toirbhirte, an príomhoide, Cathal Moore, iar-iománaí na Gaillimhe agus fear ón Turlach Mór, dar ndóigh. Anois an poc sleasa ag Tiarnán Leen, fear Chreachmhaoil, díreach ag socrú an tsliotair ins an spota ceart agus iarracht go maith aige, sin ceann maith aige siúd agus ag iarraidh é a fháil tá Niland ach tá cosantóirí ann agus beirt acu agus smacht go hálainn ansan ag Eoin O'Connell ó Luachma Caisleán Laighean ag seo chugainn Dúrlas ag dul ar an ionsaí, lámh in airde ansan, scaoil an réiteoir leis agus seilbh beagnach thar n-ais, thar n-ais ag an deireadh agus seo chugainn Coláiste na Toirbhirte, Tiarnán Leen an captaen ag stiúrú cúrsaí go dtí seo dóibh. Clipeart ansan agus arís an réiteoir Johnny Murphy ag ligint don imirt agus an briseadh ag an deireadh ag Scoil na mBráithre Críostaí. Deacrachtaí ansan acu b'fhéidir aon dul chun cinn a dhéanamh agus seo chugainn arís Tiarnán Leen, an captaen, á chur isteach ansan chomh fada leis an lántosaí, sin é Eoin Byrne fé bhrú agus seilbh thar n-ais. Níl, tá sé thar n-ais anois ag na Gaillimhigh. Seans ar chúilín eile an ceann san ag dul isteach, na maoir ag féachaint agus ag an deireadh ar thaobh na láimhe clé ansan an iarracht sin so an tarna ceann ar fóraoil ansan ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí. Poc amach, na súile bainte ansan ar feadh leathshoicind agus b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach d'Odhrán Burke agus tá calaois ansan agus an fear atá ciontach, James Doyle. Mainistir na Croise, dar ndóigh, club iomráiteach i dTiobraid Árann. Beidh an buille saor ag Niland ar an dtaobh so den pháirc. Bhí an ceann deireanach níos deacra agus. Thuirling sí gairid ach an ceann so, ba cheart go mbeadh sé sin laistigh den radar aige agus seans aige darna cúilín a aimsiú dóibh. Anois, daoine ag trácht gurb é seo an chéad Joe Canning eile a bheidh i nGaillimh, blianta go leor fós le dul, ach níl aon cheist nach gur iománaí den chéad scoth is ea é anois. Niland leis an mbuille saor. Slua deas anseo i mBiorra i gcónaí dos na cluichí leathcheannais i gCorn an Chrócaigh. An ceann seo ardaithe aige ach ag an deireadh ag casadh agus ar fóraoil más ea. 3 iarracht luath ar strae ag Coláiste na Toirbhirte agus beidh díomá orthu b'fhéidir leis sin mar go bhfuil an seilbh ar fad geall leis tar éis a bheith acu sa chluiche agus gan aon ionsaí go dtí seo ag Dúrlas Éile ach seo chugainn Scoil na mBráithre Críostaí ar an ionsaí. Clúdach siar ansan go héifeachtach tá Cian O'Donoghue. Treo na himeartha aistrithe go dtí an taobh seo den pháirc. Troid ansan ach ag an deireadh ardaithe agus smachtaithe ag Joe Maher agus calaois a deir an réiteoir agus beidh buille saor dá bhrí sin ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhúrlas. Dar ndóigh, chailleadar san cluiche ceannais Chorn an Fheartaigh i gcoinne Pobalscoil Chaisil, 12 in aghaidh 11, ar lá nach raibh na tosaithe ag dul rómhaith dóibh agus i ndáiríre go dtí sin sa chomórtas bhí na tosaithe ar fheabhas. Feabhas go cinnte ar na tosaithe sa chluiche ceathrú ceannais coicíos ó shin. Seans anois ar scór acu an ceann san ag teacht isteach ó Tommy Maher ach arís easpa cruinnis ag cur isteach ar an dá thaobh tráthnóna, an chéad cheann ar fóraoil ag Dúrlas agus fanann an scór mar a bhí, cúilín amháin ag Coláiste na Toirbhirte agus gan aon scór fós ag Scoil na mBráithre Críostaí. Leis an ceann seo ag Dúrlas agus brú ansan go cinnte ar Stephen Walsh ag an deireadh éiríonn leis an sliotar a bhogadh agus iad ag lorg dul chun cinn a dhéanamh ar an dtaobh thall den pháirc, an cluiche b'fhéidir gan a bheith ar an luas céanna is a bhí sa chéad chluiche leathcheannais go dtí seo. Ach dóthain ama le dul anois. Pas álainn ansan ach ag an deireadh cosantóirí Choláiste na Toirbhirte ag iarraidh é a smachtú. Ní éiríonn leo agus tá brú ansan i gcónaí orthu. Ag iarraidh é a smachtú tá muintir Thiobraid Árann ach obair mhaith déanta ansan ag Coláiste na Toirbhirte ach ag an deireadh thar n-ais ar an tarna iarracht, ar an tríú iarracht, blocáil maith déanta ansan agus beidh seans anois acu é sin a ghlanadh amach chomh fada le Odhrán Burke. Cóngarach don taobhlíne ach díreach imithe thairis an taobhlíne agus an poc sleasa anois le bheith tógtha go mear ag Dúrlas. Joe Egan. Ceann gairid aige siúd agus an ceann san, b'fhéidir go n-imreoidh sé ar an tarna iarracht, ní dhéanfaidh mar thar n-ais anois le Odhrán Burke. Matthew Tarpey. Isteach sa spás ansan ach tabharfaidh sé seans do Jim Ryan dul trasna agus iarracht é sin a smachtú. Clibirt arís d'imreoirí Chiarraí agus tharla sé sin cúpla uair sa chéad chluiche agus caitheann an réiteoir isteach, an réiteoir go dtí seo, Johnny Murphy, ag scaoileadh leis ach tá calaois ansan feicthe aige. Agus tar éis 8 nóiméad gan ach aon chúilín amháin ar chlár na scór, é sin ag teacht ó Tiarnán Leen ag Coláiste na Toirbhirte. Agus seans anois ag Scoil na mBráithre Críostaí Dúrlas Éile, Eoin Horgan. Tá buille maith ag an bhfear seo. Beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach ins an cearnóg agus contúirt a chruthú. Trasna go dtí an taobh so den pháirc a théann sé. Arís ag iarraidh é a smachtú tá Joe Maher. Ag an deireadh an pas isteach dtí Robbie Ryan. Ceann íseal, pas cliste ansan agus go héifeachtach go dtí Joe Egan. Egan ag dul, na cosa bainte de Joe Egan ansan, níl aon cheist fé. Tá sé gortaithe chomh maith, bhí sé ag dul isteach ar an gcúl ach calaois ansan agus cá bhfios nach go mbeadh cárta, níl, tá tic le cur isteach ins an leabhar nótaí ag an réiteoir, Egan sínte ach beidh seans éasca ansan ag Coláiste nó ag Scoil na mBráithre, Dúrlas, a gcuntas a oscailt agus na foirne a chur ar comhscór. B'fhéidir an dá fhoireann beagáinín neirbhíseach ins an chluiche go dtí seo agus gan aon luas ró-iontach sa choimhlint. Ach seans anois ag Scoil na mBráithre Críostaí, Dúrlas, agus sé an fear a thógfaidh ná Robbie Ryan. Fuair sé cúl iontach sa chéad leath i gcoinne Choláiste Eoin sa chluiche ceathrú ceannais ar Eas an Uisce coicíos ó shin agus tá an ceann seo éasca agus treoraithe gan aon stró thar an trasnán ansan ag Robbie Ryan. Na foirne ar comhscór, cúilín an taobh. Anois Coláiste na Toirbhirte agus an fear lár páirce ansan le seilbh, Tiarnán Leen an captaen. Á, sár-chúilín eile ansan, an dá scór ag teacht uaidh siúd agus fear Creachmhaoil an-éifeachtach go dtí seo sa chluiche dóibh. Anois an réiteoir ag labhairt le duine éigin, is dócha b'fhéidir go bhfuil beagán d'easaontas istigh ansan nó an geansaí atá ag an cúl báire is dócha an deacracht atá istigh ann. Caithfidh sé an geansaí a athrú mar nach bhfuil an dath ag teacht le, caithfidh sé a bheith difriúil agus éagsúil ós na dathanna eile atá ag Coláiste na Toirbhirte. Sin go díreach an fhadhb atá ann. Tá an geansaí bainte de, b'fhéidir nach raibh na muincillí garda ag teastáil, níl sé ach 6 céim Celsius anseo i mBiorra agus, bhuel, caithfidh sé an cóta nó an barr a bhaint agus tá dath difriúil anois air agus seo chugainn Coláiste na Toirbhirte, 2 in aghaidh 1 atá siad chun tosaigh. Ruathar maith déanta ansan ag Leen, an captaen, an pas tugtha uaidh agus seans ar scór eile an ceann san ag dul isteach. Na maoir ag féachaint, sár-iarracht ansan ag Matthew Tarpey, pas cliste amach chuige, 3 in aghaidh 1. Anois brú ansan ag an deireadh, smachtaithe ag Robbie Ryan. Seans acu siúd ar chúilín eile, daoine ag rá go raibh sé ar fóraoil agus sin go deimhin mar atá tarlaithe arís. An ceann san ar thaobh na láimhe deise, an tarna ceann ar fóraoil, fanann an scór 3 in aghaidh 1, 11 nóiméad go leith imeartha ins an tarna cluiche. Leathcheannais i gCorn an Chrócaigh. Dar ndóigh, Coláiste Naomh Ciarán as Cill Chainnigh, tá siad san slán sábháilte tríd go dtí an cluiche ceannais. Cé a bheidh leo? Sin í an cheist. Blocáil maith déanta ansan ag Scoil na mBráithre Críostaí. Á tarraingt agus stracadh agus brú ansan ach scaoileann an réiteoir leis. Seilbh ag Coláiste na Toirbhirte agus an lánchúlaí, sin é Conor Lawless, fear Bhaile Átha an Rí, ach blocáil maith déanta ansan agus seo chugainn arís Dara Kelly. Kelly le seilbh, uillinn an-ghéar, an cosantóir fágtha ina dhiaidh aige, scaoileann sé leis an gceann san, sárchúilín ansan ag Dara Kelly ó Éire Óg agus an bhearna is lú eatarthu arís. Treoir ag teacht isteach ón dtaobhlíne anseo, dar ndóigh, Éamonn Buckley i gceannas ar Scoil na mBráithre Críostaí agus Cathal Moore i gceannas ar Choláiste na Toirbhirte. Leis an briseadh sin, comhair don taobhlíne arís ach smachtaithe agus an-chuid den imirt go dtí seo ag Odhrán Burke, dar ndóigh, mionúir na Gaillimhe anuraidh. Ceathrar acu ar an bhfoireann ag Coláiste na Toirbhirte. Thall ansan ag iarraidh é a smachtú tá Gearóid Fahy. Deacrachtaí ansan agus é plúchta istigh ansan ach Niland le seilbh anois. Ruathar á dhéanamh aige. Na cosantóirí fágtha ina dhiaidh Aaron Niland do Choláiste na Toirbhirte. Brú ansan ach ag an deireadh ní chuirfidh sé isteach ná amach ar an cheann san thar an trasnán. Sárchúilín ag Aaron Niland. Dúbailt scóranna 4 in aghaidh 2. Anois triúr ansan ó Choláiste na Toirbhirte chun é sin a chosaint agus ag an deireadh raghaidh siad leathan amach anso chomh fada le Aaron Shannon fé bheagán de bhrú ach ag an deireadh éiríonn leis é a smachtú. Casann sé thar n-ais agus ag an deireadh isteach chomh fada le Aaron McDonagh. Ó, tá buille láidir cruaidh ansan faighte ag Eoin Byrne. Tá sé sínte. Bhí beirt ansan ach chun an ceart a thabhairt dó, d'éirigh sé ina sheasamh go mear ansan agus Cathal Moore, an bainisteoir, imithe isteach chun spreagadh a thabhairt dó agus an réiteoir ag rá leis go gcaithfidh sé bheith aireach agus cúrsaí a chiúnú síos chomh maith. Is dócha beidh moill bheag ansan agus cóir leighis ag teastáil. Réiteoir díreach ag tabhairt foláireamh dos na himreoirí ar fad a bheith aireach agus cúramach agus dar ndóigh fear Luimnigh is ea Johnny Murphy. Taithí go leor thar na blianta aige siúd. Beidh sé suimiúil féachaint cad a dhéanfaidh sé, is dócha go gcaithfidh sé an sliotar isteach ansan idir bheirt. Ag iarraidh é a smachtú ansan agus tá sé smachtaithe ag an deireadh ag Stephen Walsh. Go mear a théann muintir Dhurlas ar an ionsaí. Ach an-chosaint á dhéanamh ansan ag lánchúlaí Choláiste na Toirbhirte, sin é Conor Lawless. Glanta acu siúd anois ag an deireadh. In airde a théann siad ach tá fear istigh sa lár leis féin ó Dhurlas, sin é an lánchúlaí nó an leathchúlaí láir, sin é Jim Ryan. Agus ag an deireadh. Coláiste na Toirbhirte anois, caithfidh siad san an obair chosanta a dhéanamh ach déanta agus déanta go héifeachtach acu amach anois chomh fada le Darragh Counihan ó Dhroichead a' Chláirín. Triúr de mhuintir Dhroichead a' Chláirín i measc na gcosantóirí ag Coláiste na Toirbhirte ach tá Dúrlas ag iarraidh é sin a dh'fháilt thar n-ais. Tá sé imithe amach, a deir an réiteoir, nó an maor, thar an líne agus poc sleasa a bheidh ann i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. Anois an captaen Tiarnán Leen ag dul trasna chun é sin a thógaint. 2 chúilín go dtí seo sa chluiche aige ón imirt. 2 chúilín eatarthu, 4 in aghaidh 2 tar éis ceathrú uair a chloig, scóráil an-íseal agus gan aon radharc in aon chor i ndáiríre ag éinne ar chúl go dtí seo ins an chluiche seo. Bhí 5 chúl againn sa chéad chluiche leathcheannais ach go dtí seo tráthnóna an dá fhoireann ó thaobh cosanta ag déanamh go maith. Anois seo chugainn Scoil na mBráithre Críostaí, an lámh in airde ag an réiteoir, ní raibh aon bhuntáiste ansan. Glaofaidh sé thar n-ais cúrsaí agus beidh an buille saor anois ag Dúrlas. Anois treo na himeartha aistrithe go dtí an taobh seo ag Jim Ryan. Ach arís obair mhaith déanta istigh ansan ag Seán Murphy. Tá sé fé bhrú, stracadh á dhéanamh agus ag an deireadh tá an buille saor bronnta. Níl aon cheist fé. Calaois déanta air agus beidh an buille saor, an cúl báire ag teacht aníos chun é sin a thógaint. Sin é Darragh Walsh, fear ón Turlach Mór. Sin é club, dar ndóigh, Cathal Moore, an príomhoide agus an bainisteoir. Dar ndóigh, bhí moill 4 seachtaine acu siúd chomh maith ón gcluiche ceannais i gConnacht ach níl sé ag cur isteach ná amach orthu go dtí so. Anois buille maith ansan ag an gcúl báire agus caithfidh Dúrlas a bheith aireach istigh ansan anois. Tá tosaithe bríomhar gan aon cheist ag Coláiste na Toirbhirte ach cosaint agus cosaint maith déanta go deireadh ag Scoil na mBráithre Críostaí. Ceann gairid ansan, tá siad fé bhrú leis an nglanadh agus ag an deireadh an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Triúr ag iarraidh é smachtú. Ag an deireadh éiríonn leo teacht amach agus ceann gairid ansan ag iarraidh é a chur isteach go dtí Agus an tosach ní éireoidh leo mar go bhfuil seilbh thar n-ais ansan ag Aaron McDonagh. Ach blocáil maith déanta ansan agus déanta go héifeachtach ag James Doyle. Cóngarach don taobhlíne thar n-ais do Choláiste na Toirbhirte. An-obair déanta ansan ag Darragh McCartan. Siar chomh fada anois le Conor Lawless, an lánchúlaí agus iad curtha ar an ionsaí babhta amháin eile. Tá beirt cosantóir istigh ann ó Dhúrlas agus ní éireoidh leo seilbh glan a bhuachan. Tá sin ag Clipert arís. Ach ag an deireadh an réiteoir chun buille saor a bhronnadh ar Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhúrlas Éile. 4 in aghaidh 2 arís, scóráil an-íseal, beagnach 18 nóiméad imeartha sa chéad leath agus deis ag Dúrlas dul ar an ionsaí go dtí an taobh seo a théann siad. Cosaint maith déanta sa chluiche go dtí seo ag Coláiste na Toirbhirte agus arís an-obair déanta ansan ag Michael Fallon. Fé bhrú ansan, iad ag iarraidh é a ghlanadh ach brú ag teacht ó thosaithe Dhúrlas Éile agus duine acu siúd ná Robbie Stapleton, fear Dhúrlas Éile is ea é féin go deimhin. Arís Clippard. Seilbh, bhuel, ag iarraidh é a dh'ardú ansan tá Stapleton i gcónaí ach ní héireoidh leis, sciorrann sé amach, níl aon chamán ansan ag fear na Gaillimhe ach tagann sé amach ag an deireadh go dtí Odhrán Burke. Tá camán ina lámh aige, téann sé siar ansan chomh fada le Darragh McCartan agus cuireann sé Coláiste na Toirbhirte ar an ionsaí ach an ceann seo goidte thar n-ais ag Tommy Maher. Maher isteach sa lár. Tá spás anois ansan ag Dúrlas Éile agus Robbie Ryan. Fuair sé cúilín maith níos túisce. Seans ag Ryan ar scór eile. An ceann seo go healaíonta thar an trasnán. Ard chúilín ansan. Cúilín maith ansan ag Ryan. Agus an bhearna is lú idir na foirne. Ó, brú anois ar an dtaobh eile agus tá seans ag Niland ach tá calaois ansan a deir an réiteoir. Tarraingeoidh sé thar n-ais agus beidh deis acu cur lena gcuid arís. Anois, ceann éasca ag Coláiste na Toirbhirte. Niland a thógfaidh agus na cinn a bhí go dtí seo aige, cruinn agus cruinn go maith. Agus ba cheart go gcuirfidh sé 2 chúilín eatarthu arís ar 20 nóiméad. Anois tógann sé a chuid ama ach níor cheart go mbeadh strain ar bith air agus an ceann so treoraithe thar an trasnán ansan ag Niland. Na foirne ag dul cúilín ar chúilín agus 20 nóiméad imithe. Deacair a rá cé atá i gceannas ar an gcluiche go dtí seo mar go bhfuil sé cóngarach agus cóngarach go maith. Buille saor eile bronnta ansan ag an réiteoir. Agus i ndáiríre an cluiche ag tosnú agus ag stopadh agus an-chuid buillí saora i ndáiríre gan a bheith chomh oscailte is a bhí an chéad chluiche leathcheannais níos túisce. Agus deis anois ag Scoil na mBráithre Críostaí an bhearna is lú a chur eatarthu babhta amháin eile. Leis an gceann seo díreach os comhair an chúil. Níor cheart go mbeadh aon deacracht mór ann. An ceann seo curtha thar an trasnán, ardaithe ag Tommy Maher agus cruinneas go leor ag Maher. Cúilín amháin eatarthu arís, 5 in aghaidh 4. Anois an poc amach an t-am seo. Gairid go maith ach seilbh coimeádta ansan ag Cian Donoghue. Ceann seo curtha an taobh líne ach fad na talún ansan bhí seans ag Darragh Coonan é sin a choimeád ach ag an deireadh thar n-ais le Scoil na mBráithre Críostaí Durlas Éile agus seans acu siúd ar chúilín ach ag an deireadh an ceann seo lag iarracht raibh sé isteach dtí lámh an chúl báire agus ag an deireadh seo chugainn muintir na Gaillimhe babhta amháin eile. Tá an-chuid den imirt feicthe ansan ag Odhrán Burke. Dtí'n taobh so den pháirc, b'fhéidir go bhfuil fad an iomarca ins an cheann san, an lánchúlaí ansan ag faire, sin é Evan Morris agus ina throid ansan chun seilbhe, tá sé smachtaithe ag an lántosaí, an pas amach ansan, an lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha ansan, beidh buille saor eile ag Coláiste na Toirbhirte agus seans eile acu anois dul dhá chúilín chun tosaigh. Anois, buille saor le bheith tógtha ag Niland. Arís, ag tógaint a chuid ama, 5 chúilín in aghaidh 4 agus seans aige anois dhá chúilín a chur idir na foirne arís agus fuair sé ceann eile. Bhuel, bhí an ceann eile níos fusa ach an ceann seo níos cóngaraí don taobhlíne. Arís is breá leis a chuid ama a thógaint. Scóráil íseal go maith, níl ach 7 nóiméad fanta sa chéad leath. Ceann seo go hard ag Niland ach níl aon dabht in aon chor, tá sé cruinn agus scór maith eile, sin an tríú cúilín anois ag Niland agus ciallaíonn sé sin go bhfuilid gafa dhá chúilín chun tosaigh, 0-4 i gcoinne 0-6. Coláiste na Toirbhirte ag teacht babhta amháin eile isteach sa lár a théann siad leis an gceann seo, seilbh ansan ag Michael Fallon. Ag iarraidh tabhairt faoi an cúilín é féin agus ag an deireadh díreach thar an spota dubh. An-chúilín ansan ag an gcosantóir ag teacht aníos. Scór maith ansan ag fear Dhroichead an Chláirín agus an bhearna méadaithe arís go dtí 3 chúilín. Ar an dtaobh eile, an buntáiste tugtha do mhuintir Dhurlas Éile agus an ceann san oibrithe isteach thar an trasnán ansan ag James Doyle. Ceann maith aige siúd ó chlub Mainistir na Croise, dar ndóigh, club atá luaite agus aitheanta le muintir Uí Dhúill agus seo chugainn arís Doyle. Durlas b'fhéidir ag feabhsú beagáinín, ag úsáid leithead na páirce. Tá tosaí maith acu, níl aon cheist fé. Duine acu siúd is ea Dara Kelly, an ceann seo ardaithe ach an sliotar fágtha ina dhiaidh. Cabhair ag teastáil, seilbh fós ag Kelly ansan ach an-chosaint ansan ag Coláiste na Toirbhirte. Ceann seo glanta agus go dtí an taobh seo den pháirc sciorrann sé de chamán agus beidh sé i bhfabhar Scoil na mBráithre Críostaí Durlas Éile. Seilbh arís ag Durlas agus brú ansan. Cúpla cliobairt feicthe againn le linn an chluiche. Seans ar scór an ceann san ag teacht isteach ó Robbie Stapleton, na maoir ag féachaint. Á, sárchúilín! Scór an chluiche go dtí seo ag Robbie Stapleton ó Dhurlas, na Sáirséalaigh i nDurlas. Is an bhearna laghdaithe go dtí aon chúilín amháin. Sin 2 cheann maith istigh a chéile ag Durlas ach tá an lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha agus beidh buille saor eile dá bhrí sin ag Aaron Niland. Tá sé féin díreach in aice leis an imirt agus seans aige siúd arís an bhearna a mhéadú. Níl mórán eatarthu agus i ndáiríre an dá fhoireann, cá bhfios nach mbeadh am breise ag teastáil chun iad a scarúint óna chéile ag deireadh. 60 Niland chun an ceann so a thógaint go dtí seo tráthnóna. Tá 3 chúilín ar chlár na scór, 2 cheann ag teacht ó bhuillí saora. Níor cheart go mbeadh straon ar bith arís air leis an gceann áirithe so agus cuirfidh sé 2 chúilín eatarthu arís. Anois Niland agus ní raibh an sliotar ach díreach tar éis fágaint óna chamán agus bhí an brat bán in airde ag an maor. 4 chúilín anois ag Niland. Ceobhrán de shaghas éigin ag teacht isteach anso go dtí Biorra ach go dtí seo na coinníollacha réasúnta maith agus 4 nóiméad fágtha sa chéad leath. 8 in aghaidh 6. Muintir na Gaillimhe in uachtar ach seo deis anois ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhurlas an ceann san ag dul isteach agus ag dul thar an trasnán sin. Sárchúilín amach is amach ag Scoil na mBráithre Críostaí. Tá siad ag troid agus ag troid agus tuigeann siad go bhfuil siad fós ins an choimhlint. Tar éis tús b'fhéidir nach raibh iontach, feabhas go cinnte orthu le cúpla nóiméad anuas agus scór maith eile is dócha. Fear gortaithe sínte anois agus cóir leighis ag teastáil ach cúpla scór maith istigh a chéile ansan ag Scoil na mBráithre Críostaí, an ceann deireanach ag an bhfear lár páirce, sin é Tommy Maher. Agus an bhearna is lú eatarthu, cóir leighis anois ag teastáil ó fhear Dhurlas Éile. Tá sé thar n-ais ar na cosa agus 3 nóiméad de ghnáth-am fágtha ins an chéad leath anso. Céad leath, b'fhéidir nach raibh thar moladh beirte sa mhéid is go raibh an cluiche ag stopadh agus ag tosnú agus ag stadadh arís agus mar sin agus go leor buillí saora ach go dtí seo Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí aon chúilín amháin chun tosaigh, 8 in aghaidh 7. Anois ag iarraidh é a smachtú ansan. Tá Fahy, ceann san oibrithe isteach, na maoir, bhfuil siad sásta lena éiric? Níl ag an deireadh. Díreach ar fóraoil agus an ceathrú ceann anois atá imithe ar strae ag Coláiste na Toirbhirte. Poc amach tógtha go mear ag Scoil na mBráithre Críostaí. Seilbh díreach thíos fúinn ansan ag Robbie Stapleton. Fuair sé cúilín maith níos túisce. Laistigh de ansan tá spás ag an lántosaí Joe Maher. Scaoileann sé fén iarracht é fhéin agus sárchúilín. Táimid cothrom don tarna babhta sa chluiche, a bhuíochas don sár-iarracht sin ag Joe Maher. 8 gcúilín an taobh, gan aon tadhall nó radharc ar aon bhrat glas anso ins an tarna cluiche leathcheannais. Bhí 5 ceann againn sa chéad cheann go deimhin agus seo chugainn anois Coláiste na Toirbhirte, ceann fad na talún íseal ansan agus tá seilbh i gcónaí anso. Tá siad ag brú an ceann san isteach agus ceann contúirteach go dtí Fahy, an ceann san ag an deireadh leathbhlocáilte. Scaoileann siad leis thar an líne, an cúigiú ceann ar strae anois ag Coláiste na Toirbhirte. Nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha ins an chéad leath. Déarfainn go mbeidh nóiméad nó dhó le cur leis sin. Cúpla mile againn sa chluiche agus na foirne ar comhscór, cúilín ar chúilín, scór ar scór i mBiorra agus an ceann seo fágtha ina dhiaidh aige agus beagán brú ansan ag an deireadh lánchúlaí Choláiste na Toirbhirte, Conor Lawless, ag déanamh dóthain agus seo chugainn ar an ionsaí arís iad. Pas rófhada ansan agus ní raibh aon seans ag Eoin Byrne é sin a smachtú. Imithe thar an líne agus beidh an poc sleasa i bhfabhar Scoil na mBráithre Críostaí. 2 nóiméad d'am cúitimh gortaithe, más ea, a bheidh againn ag deireadh an chéad leatha. Na foirne ar comhscór, 8 gcúilín an taobh agus i ndáiríre tá siad chomh cóngarach chun a chéile agus deacair a rá ag an staid seo. Ní dócha go bhfuil buntáiste ag ceachtar de na foirne, iad fós b'fhéidir ag iarraidh comharthaí sóirt a chéile a dh'aimsiú agus a dh'fháilt amach agus aithne a chur ar a chéile ach cinnte go dtí seo níl ceannasaíocht ag éinne ar an gcluiche. Calaois ansan agus tá buille faighte ansan ag Michael Fallon nuair a bhí an sliotar curtha. de agus tá sé ag seasamh arís ach tá seans anois go bhfeicfimid cárta. An réiteoir Johnny Murphy ag labhairt le fear Dhurlas. Sea, agus tá an cárta buí nochtaithe ansan, an chéad cheann sa chluiche. Címid nuair a casas sé thimpeall cé a fuair an ceann san ach bhí buille ard faighte ansan agus is dócha gurb é an fear lár páirce uimhir 8, Joe Egan, a fuair an cárta buí. Táimid díreach imithe isteach go dtí am cúitimh gortuithe. Déarfainn go mbeidh buille saor eile ag Niland agus seans aige b'fhéidir Coláiste na Toirbhirte a chur thar n-ais in uachtar. Seo gortú fola anois agus caithfidh duine teacht den pháirc. Athrú más ea ag teastáil ar fhoireann Scoil na mBráithre Dhurlas agus fuil is ea ag teacht ansan de cheann Eoin O'Connell agus caithfidh siad Darragh Fitzpatrick ó Dhroim agus Inse a thógaint isteach mar ionadaí ar feadh cúpla nóiméad go dtí go mbeidh an fhuil stoptha anois. An buille saor ag Niland ar an dtaobh thall den pháirc. Tá 4 chúilín go dtí seo aige. An ceann seo beagáinín deacair ach is breá leis na cinn deacra chomh maith. Tá na foirne ar comhscór. B'fhéidir gur féidir leis iad a chur chun tosaigh ag dul isteach go dtí sna seomraí feistis. Anois Aaron Niland leis an mbuille saor agus go dtí seo é cruinn agus cruinn go maith. Ceann seo ardaithe go maith, na maoir, tá siad ag féachaint agus tá siad ag rá gan aon dearúd eile arís déanta ansan aige thar an trasnán. Niland leis an cúigiú cúilín aige féin agus ciallaíonn sé sin go bhfuil Coláiste na Toirbhirte gafa aon chúilín amháin chun tosaigh, 0-9 i gcoinne 0-8. Nóiméad deireanach sa chéad leath. Coláiste na Toirbhirte ar an ionsaí arís. An ceann san, titfidh sé go héifeachtach isteach go dtí lámha Tiarnán Leen agus, bhuel, tá sé sin beagáinín dian, cheap mise, ach ag an deireadh, beidh buille saor ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhurlas agus seans acu siúd anois scór a lorg a chuirfeadh ar comhscór iad ag an mbriseadh. Ní féidir na foirne a scarúint óna chéile i ndáiríre. Agus níl aon, b'fhéidir, ceannaire nó aingeal ar leith ag seasamh amach go dtí seo sa chluiche. Anois Tommy Maher. Cúpla scór maith aimsithe aige sa chluiche, an ceann seo siar ina leath féin den pháirc. Ardaithe go maith, níl cruinneas ansan ach b'fhéidir go dtuirlingeodh fós ins an chearnóg. Níl ag an deireadh. Ar thaobh na láimhe deise agus an tríú iarracht atá ar fóraoil agus sinn imithe thar an dá nóiméad agus an fheadóg leath-ama díreach séidte ansan ag an réiteoir Johnny Murphy. Ciallaíonn sé sin ag an mbriseadh go bhfuil Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí ag dul isteach go dtí sna seomraí feistis aon chúilín amháin chun tosaigh ach i ndáiríre níl dada idir na foirne seo. Táimid ag súil leis an tarna leath, ba cheart go mbeadh an-choimhlint chun féachaint cé a bheidh ag dul ar aghaidh go dtí an cluiche ceannais. An scór leath-ama ó Bhiorra. Ins an tarna cluiche leathcheannais iad Coláiste na Toirbhirte ón nGaillimh atá cúilín chun tosaigh, 9 gcúilín acu siúd, 8 gcúilín ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhurlas Éile. Beidh buaicphointí an chéad leath againn agus aicsean uile an dara leath ansan ag teacht gan mhoill. Fanaigí linn! Do mhuintir Dhurlas, caithfidh siad a bheith aireach. Siar a théann Coláiste na Toirbhirte agus an scór ag an deireadh, treoraithe thar an trasnán ag a gcaptaen, sin é Tiarnán Lee. Anois Coláiste na Toirbhirte agus an fear lár páirce ansan le seilbh, Tiarnán Leen, an captaen. Á, sárchúilín eile ansan. An dá scór ag Leen, an captaen, an pas tugtha uaidh agus seans ar scór eile an ceann san ag dul isteach. Na maoir ag féachaint, sár-iarracht ansan ag Matthew Tarpey. Pas agus seo chugainn arís Dara Kelly. Kelly le seilbh, uillinn an-ghéar, an cosantóir fágtha ina dhiaidh aige, scaoileann sé leis an gceann san, sárchúilín ansan ag Dara. Ruathar á dhéanamh aige, na cosantóirí fágtha ina dhiaidh, Aaron Niland do Choláiste na Toirbhirte, brú ansan ach ag an deireadh ní chuirfidh sé isteach ná amach ar an gceann san thar an trasnán. Toirbhirte ag teacht babhta amháin eile isteach sa lár a théann siad leis an gceann so, seilbh ansan ag Michael Fallon. Ag iarraidh tabhairt faoi an cúilín é féin agus ag an deireadh díreach thar an spota dubh. Seans ar scór an ceann san ag teacht isteach ó Robbie Stapleton, na maoir ag féachaint, á, sárchúilín, scór ag 6, muintir na Gaillimhe in uachtar ach seo deis anois ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhurlas an ceann san ag dul isteach agus ag dul thar an trasnán sin san ag Robbie Stapleton. Fuair sé cúilín maith níos túisce laistigh de ansan, tá spás ag an lántosaí Joe Maher, scaoileann sé fén iarracht é féin agus sárchúilín, táimid cothrom don tarna. Chugainn Coláiste na Toirbhirte thar n-ais ar an bpáirc agus sinn beagnach ullamh don tarna leath ansan san cluiche leathcheannais. Dar ndóigh tá Coláiste Naomh Ciarán slán sábháilte go dtí an cluiche ceannais. Bhí bua maith acu i gcoinne Pobalscoil Caiseal sa chéad cluiche leathcheannais, 3, 13 i gcoinne 2, 8. Ach cé a bheidh leotha in san cluiche ceannais? Sin í an cheist. Tá siad ana-chóngarach ar fad sa chéad leath, gan eatarthu ach aon chúilín amháin ag an mbriseadh. Agus sinn ag súil leis an dara leath, an réiteoir Johnny Murphy ó Luimneach réidh chun tús a chur leis an tarna tréimhse anseo agus cé a bheidh leo ins an cluiche ceannais? Sin í an cheist. Má táimid ar comhscór ag deireadh 60, bhuel, beidh am breise ag teastáil. Caithfidh buaiteoir a bheith againn anseo tráthnóna agus clibirt arís ón gcaitheamh isteach. Ceann so, bhuel, an réiteoir ag scaoileadh leis agus ardaithe go maith ansan ag Eoin O'Connell. Dúrlas ar an ionsaí. Ag iarraidh dul trasna agus uimhir 15 is ea Robbie Stapleton. Ag iarraidh é a smachtú ach cosaint iontach déanta arís ansan ag Seán Murphy. Cluiche maith á imirt aige siúd ach calaois ag an deireadh agus beidh an buille saor i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí. Seo chugainn iad. Ceann gairid, ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Bhuel, ní dhéanfaidh, ach ar an tarna iarracht, tiocfaidh sé thar n-ais dóibh agus an fear lár páirce le seilbh. Sin é Tiarnán Lee, an captaen. 2 chúilín maith aige sa chéad leath ag an lántosaí anois. Sin é Eoin Byrne. Siar a théann sé siúd agus iad ag dul ó dhuine go duine ag tús an dara leath. An fear lár páirce eile is ea an captaen arís, Tiarnán Lee. Seans aige siúd ar scór. Ard-iarracht amach is amach ansan ag Tiarnán Lee. An tríú cúilín aige siúd agus ciallaíonn sé sin anois go bhfuil 2 chúilín eatarthu. Tús maith ag Coláiste na Toirbhirte ins an tarna leath. Anois poc amach le faid go leor ansan ach ag an deireadh, cosaint maith á dhéanamh istigh ansan ag Coláiste na Toirbhirte agus seo chugainn amach iad chomh fada le Gearóid Fahy ag iarraidh é a smachtú ar an dtaobhlíne. Beirt ó Dhúrlas in aice leis. Clibirt arís, an réiteoir ag scaoileadh le cuid mhaith acu san i rith an chluiche go dtí seo agus deacrachtaí ag éinne an sliotar ag ardú. Tá sé ag an deireadh ansan ag Eoin Byrne ach tá sé brúite go mídhleathach. Níl, deir an réiteoir, ach thar an trasnán a théann sé agus gualainn cruaidh ansan faighte aige, an poc sleasa anois le bheith tógtha ag Tommy Maher. Maher ag féachaint ar na roghanna, bhí sé ag cuimhneamh dul siar go mear. Arís anois, socróidh sé cúrsaí síos agus Ceann san oibrithe isteach fad na talún, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh ag an deireadh ach tá triúr ó Choláiste na Toirbhirte, Bhaile Átha an Rí ansan ag iarraidh é a smachtú agus arís clibirt eile. Sliotar ina sheilbh ansan ag Dúrlas. Thar n-ais a théann siad, chomh fada le Tiarnán Lee. Nó ní Tiarnán Lee, ba cheart dom Tommy Maher a rá ansan agus tá sé thar n-ais anois ag Dara Kelly. Kelly ag féachaint in airde, seans aige siúd ar chúilín. Kelly go hard, Kelly thar an trasnán, sárchúilín ansan ag Scoil na mBráithre. Cúilín idir na foirne uair amháin eile agus i ndáiríre ní raibh níos mó ná, is dócha, 3 chúilín an farasbarr ba mhó a bhí ag Coláiste na Toirbhirte sa chéad leath, 7 in aghaidh 4, ach na foirne an-chóngarach ar fad. Seo chugainn Dúrlas arís ach an pas deireanach sin imithe ar strae. Clúdach siar ansan tá Matthew Tarpey, eisean fé bhrú anois ach an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus ag iarraidh é a smachtú ansan tá Aaron Shannon. Deacrachtaí ansan ach ag an deireadh éiríonn le Coláiste na Toirbhirte é a bhailiú ó na súile bainte ansan ar feadh soicind ag Conor Lawless agus Dúrlas ag iarraidh tapú agus deis a bhaint amach istigh ansan. Ag an deireadh cosaint maith á dhéanamh cóngarach don líne deiridh ansan arís tá Lawless. Tagann sé thar n-ais chuige. Blocáil maith déanta ach ag an deireadh imithe thar an líne agus beidh poc sleasa i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. An fear a thógfaidh ná an captaen Tiarnán Leen agus tá 3 cúilín maith aimsithe ag an gcaptaen anseo tráthnóna dóibh. Iad ar fad ag teacht ón imirt ach tá poc sleasa siar ina leath féin den pháirc anois. Cathal Moore an bainisteoir ag féachaint, ag faire, ag caitheamh isteach treoracha ón dtaobhlíne agus dar ndóigh príomhoide na scoile is ea é chomh maith. Anois seilbh ansan ag Matthew Tarpey. Tá sé siúd sínte ach an réiteoir ag rá, lean ar aghaidh, ní bhfaighidh tú aon poc saor éasca ins an tarna leath anseo i mBiorra. Ardaithe ag an deireadh ag Scoil na mBráithre Críostaí. Trasna a théann siad, beirt ansan ag fanacht, duine acu siúd is ea James Doyle agus an ceann seo isteach sa chúinne arís. Iad ag triail agus ag lorg scór eile, an ceann seo, bhuel, ar na glúine a bhíodar ach ag an deireadh caithfidh siad teacht thar n-ais go dtí Bill Flanagan. Flanagan ag féachaint in airde, treo na himeartha aistrithe, bhuel, níl éinne trasna ansan, pas álainn cliste, deis anso ar cúl ag an deireadh thar an trasnán agus Joe Egan ag críochnú ag an deireadh ach an pas cliste tomhaiste chun foirfeacht ansan agus scór maith ag an deireadh ag Joe Egan agus tá na foirne ar comhscór don tríú babhta, cúilín ar chúilín, ní féidir iad a scarúint. Leis Darragh Walsh ón Turlach Mór. Ceann seo smachtaithe go hálainn ag Odhrán Burke. Pas isteach dtí'n fear lár páirce, sin é Tiarnán Liam, an captaen. Fé bhrú, bhuel, níl aon calaois ansan arís, deir an réiteoir. Lean ar aghaidh agus níl aon rud ag teacht deacair éasca anso anois. An ceann seo glanta ag Tommy Maher ag Dúrlas go dtí an taobh eile den pháirc. An imirt ag dul ó cheann ceann na páirce ónar thosnaíomar ins an tarna tréimhse. Seo chugainn amach anois Cian Donoghue do Choláiste na Toirbhirte, Bhaile Átha an Rí. Agus ceann gairid aige siúd isteach sa lár, tá siad ag iarraidh an sliotar a chur anois. Ní dhéanfaidh siad go fóill mar go bhfuil seilbh i gcónaí ansan ag Darragh McCartan. Fé bhrú agus an ceann seo goidte thar n-ais ag Scoil na mBráithre Críostaí, Dúrlas, trí James Doyle go dtí an taobh seo den pháirc anois. Tá siad ag iarraidh cúpla ceann a chur isteach ansan chomh fada le Robbie Ryan. Tá an ceann seo buaite ag Ryan. Féachann sé in airde ach an ceann seo ní dóigh liom go mbeidh fad go leor ann. An mbeidh na maoir ag féachaint? Tá ag an deireadh! Sárchúilín ag Robbie Ryan. Agus tá Scoil na mBráithre Críostaí gafa chun tosaigh. Chéad uair sa chluiche dóibh a bheith chun tosaigh. Sin 3 scór maith anois ag Dúrlas agus 3 cheann Darragh Kelly, Joe Egan agus Robbie Ryan agus don gcéad uair sa chluiche tá siad in uachtar, muintir Thiobraid Árann. Ag iarraidh dul go dtí an cluiche ceannais. Bhíodar ann uair amháin, b'in siar i 1959, chailleadar an lá san agus Coláiste na Toirbhirte, bhuel, níl an cluiche ceannais buaite acu siúd nach oiread agus dá bhrí sin beidh lá mór ag pé ceann de na foirne a raghaidh ar aghaidh go dtí an cluiche ceannais. Ach na súile ar fad anois ar an iarracht atá ag dul isteach ó Michael Fallon, ceann contúirteach trasna istigh ansan ach bhí calaois á dhéanamh ag Eoin Burke, a deir sé, ag Eoin Byrne agus beidh an buille saor i bhfabhar Scoil na mBráithre ó Dhúrlas. Tarraingt á dhéanamh ansan ag an tosaí agus tabharfaidh sé sin deis do Dhúrlas dul ar an ionsaí. Eoin Horgan. 3 cúilín deireanach acu agus beidh siad sásta leis an taispeántas go dtí seo sa tarna tréimhse. Anois fad na talún ansan. Robbie Ryan ag iarraidh seilbh a choimeád ach ní éireoidh leo mar go bhfuil cosaint maith déanta arís ag Coláiste na Toirbhirte agus ag an deireadh tá an poc saor bronnta orthu. Níl ach aon chúilín amháin aimsithe acu ins an tarna tréimhse go dtí seo ag teacht ó Tiarnán Leen, an captaen, an 3 scór deireanach ag Scoil na mBráithre Críostaí. Anois Baile Átha an Rí ar an ionsaí ach arís cosaint maith á dhéanamh ag Scoil na mBráithre Críostaí agus ann chun é a bhailiú tá Bill Flanagan. Cóngarach don taobhlíne ach an sliotar fós aige caillte ag an deireadh agus tá calaois géillte agus beidh seans anois ag Aaron Niland scór a aimsiú ag tús an dara leatha dóibh. Ceann seo cóngarach go maith don taobhlíne go dtí seo tráthnóna tá 4 chúilín aige, 3 cheann ansan acu ag teacht ó na buillí saora. Caithfidh Bill Flanagan an bhróg a shocrú ar a chos arís agus na hiallacha a cheangailt agus nuair a thosnóimid beidh buille saor i bhfabhar muintir na Gaillimhe. Anois Aaron Niland, an ceann seo ar an dtaobhlíne geall leis. Taobh thiar den líne 65. Taobh thiar den líne uillinn géar go maith ach tá sé tar éis a bheith ana-chruinn go dtí seo agus seans aige anois na foirne a chothromú babhta amháin eile an ceann san ardaithe ag Niland agus níl aon dearúd déanta arís aige an cúigiú cúilín ag Aaron Niland agus táimid ar comhscór uair amháin eile don ceathrú babhta. Anois chugainn Coláiste na Toirbhirte arís. An-chluiche i ndáiríre imeartha ag Odhrán Burke ós na Piarsaigh agus ceann seo oibrithe isteach ach raibh sé sin isteach i lámh an chúl báire tar éis an obair chrua a dhéanamh. Is dócha beidh díomá orthu nach bhfuaireadar toradh air sin agus seo chugainn Scoil na mBráithre Críostaí ar an ionsaí arís. Ach siar chun clúdach ansan tá Cian Donoghue, fear Dhroichead a' Chláirín. Is dócha go ndéanfadh cúl difríocht ana-mhór ar fad sa chluiche dá bhfaigheadh ceann de na foirne brat glas ag airde ach b'fhéidir go gcuirfeadh sé ar an mbóthar dtí Páirc an Chrócaigh iad ach go dtí seo ní raibh aon sábháil nó obair le déanamh ó thaobh cúl a stopadh ag Eoin Horrigan nó ag Darragh Walsh ar an dtaobh eile. Ach am fós le dul. Poc sleasa ag Scoil na mBráithre Críostaí. 11 chúilín an taobh anso agus iad araon ar comhscór san ceathrú babhta, an ceann seo ardaithe go maith isteach sa lár a théann siad ach ann ag fanacht don sliotar tá Gearóid Fahy agus seo chugainn amach arís Scoil Choláiste na Toirbhirte. Spás istigh ansan. Ó, an pas imithe ar strae, beagnach imithe ar strae ach ag an deireadh éiríonn leo seilbh a choimeád agus déanta go maith ansan ag Coláiste na Toirbhirte an ceann san a choimeád isteach go dtí an fear contúirteach, sin é Darragh McCartan chomh maith. Fear maith eile is ea é siúd agus arís ag féachaint ar na roghanna ach an pas deireanach, bhíodar ag iarraidh é a chur isteach dtí Niall, ní éireoidh leo, McCartan ag iarraidh a ghabháilt thar n-ais ach seo chugainn Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhurlas agus an ceann seo glanta ag James Doyle agus seo chugainn ar an dtaobh eile ach ann arís chun clúdaigh agus an-chuid clúdaithe ag Cian Donoghue. Agus Coláiste na Toirbhirte ar an ionsaí aon uair amháin eile. Díshealbhú ansan ach an réiteoir ag rá tá buille agus drochbhuille faighte ansan ag imreoir de chuid Choláiste na Toirbhirte. Tá sé sínte agus bhí sé sin salach go maith i ndáiríre agus an-sheans go mbeidh cárta eile le nochtadh ag Johnny Murphy agus ní dóigh liom go mbeidh dabht ar bith nach go mbeidh cárta le nochtadh ansan agus. Beidh buille saor ag Niland ina dhiaidh sin agus seans acu siúd dul thar n-ais chun tosaigh. Sea, tá an cárta buí bronnta ansan ar fhear Dhurlas. Címid ansan nuair a chasfaidh sé cé a fuair an cárta nach beidh buille saor eile agus is dócha an cluiche atá chomh teann agus chomh cóngarach tá gach scór agus gach deis agus gach iarracht chomh tábhachtach. An cárta buí san pioctha suas ag Robbie Stapleton agus beidh an buille saor ag Niland. Go dtí seo tá sé chúilín aige, 5 cinn ag teacht ó bhuillí saora. Tá seans ar an seachtú ceann anois agus Niland ar an dtaobh thall den pháirc. Ionadaí á dhéanamh ar fhoireann Scoil na mBráithre Críostaí, is dócha ag fágaint na páirce ansan tá uimhir 10 Bill Flanagan. Niland. Deis aige Coláiste na Toirbhirte a chur cúilín chun tosaigh arís. In cluiche ina bhfuil gach scór chomh tábhachtach. An t-ionadaí atá tagtha isteach anseo uimhir 30 Aidan Stakelum ó Dhurlas. An ceann san imithe isteach ag Niland agus tá an fear seo thar a bheith cruinn don tráthnóna ar fad. Ceann eile ansan ag Niland, an seachtú ceann agus ciallaíonn sé sin go bhfuil Coláiste na Toirbhirte gafa aon chúilín chun tosaigh arís, an dá scór deireanach anois acu. I seilbh ag Scoil na mBráithre Críostaí ach deir an maor go raibh an ceann san imithe thar an líne agus beidh an poc sleasa i bhfabhar mhuintir Bhaile Átha an Rí. Fear a thógfaidh é ná Tiarnán Leen, an captaen, 3 chúilín maith aige siúd tráthnóna agus é ag treorú an-chuid ó thimpeall lár páirce. Anois ruathar á dhéanamh ag Niland. Seans gur cúilín ach leathbhlocáilte ach níl an chontúirt glanta go fóill. An ceann san imeartha isteach anso. Tá tosaithe Choláiste na Toirbhirte ag iarraidh é a smachtú agus a ghardáil ach níl sé acu ach tá ag an deireadh agus ag an deireadh caithfidh siad dul amach go dtí an taobhlíne. Niland le seilbh i gcónaí. Tá sé brúite amach ansan fé bhrú. Tá beirt cosantóir ag cur brú air ach ag an deireadh tá siad ag déanamh dóthain chun an seans sin a mhaolú agus seo chugainn Scoil na mBráithre Críostaí Durlas Éile, an ceann seo goidte thar n-ais acu agus déanta go maith ó thaobh cosaint ansan. Pas dainséarach go maith agus ní oibreoidh é ag an deireadh. Fad na talún, sean-iomáint ansan ag Durlas agus iad ag dul ar an ionsaí, iad cúilín chun deiridh ach seilbh ansan acu tré Dara Kelly. Seans ag Kelly an ceann san oibrithe isteach ach gairid ag an deireadh agus oibreoidh sé amach don chúl báire, Dara Walsh ag teacht amach. Muintir Dhurlas Éile ag dul isteach ag iarraidh brú a chur air ach tá go leor clúdach ansan ag. Coláiste na Toirbhirte agus Aaron McDonagh á gcur ar an ionsaí. Tá fear Thiobraid Árann sínte ansan agus fuil ag sileadh dá cheann agus an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ag an deireadh. An fheadóg séidte ansan agus tá fear eile ansan sínte ansan ach tá gortú fola is dócha ag cur isteach ansan ar fhear Dhurlas agus beidh moill bheag ansan ar chúrsaí ar feadh tamaillín. 12 in aghaidh 11. Pointe amháin idir na foirne agus sinn beagnach leath slí tríd an dara leath anseo. Agus arís, mar a bhí ó thús, níl smacht nó níl ceannasaíocht ag ceachtar de na foirne ar an gcluiche go dtí seo. Sinn ag dul cúilín ar chúilín. Scóranna maithe ag an dá thaobh, Dara Kelly, Joe Egan, Robbie Ryan do Scoil na mBráithre Críostaí agus Aaron Niland agus Tiarnán Leen ar chlár na scór dos na Gaillimhigh. Is dócha go gcaithfidh an réiteoir an sliotar isteach anois idir bheirt. Nó ag an deireadh, fágfaidh sé fé Eoin Horgan chun cúrsaí a ath-thosnú. Arís, clipear d'imreoirí ag iarraidh seilbh a bhuachaint ach ag an deireadh, deir Johnny Murphy, tar domsa an sliotar, caithfidh mé isteach idir bheirt agus tabharfaidh mé deis eile do dhuine éigin teacht ar an sliotar anois. Murphy chun cúrsaí a ath-thosnú agus ag an deireadh tá sé thar n-ais ag Dúrlas, an pas ard go maith ag an deireadh, goidte thar n-ais ansan ag Darragh McCartan. Seo chugainn Coláiste na Toirbhirte go dtí Gearóid Fahy, cóngarach don taobhlíne ach éiríonn leis é a chur isteach. Bhí Niland ag lorg seilbhe, b'fhéidir go mbeidh seans aige ar an tarna iarracht, an ceann seo smachtaithe ag cosantóirí Dhúrlas agus seo chugainn amach iad, tá siad fé bhrú. Niland ag déanamh an-obair cosanta ansan mar thosaí fiú ach ag an deireadh sciorrann an sliotar thar an líne agus beidh an poc sleasa sin i bhfabhar mhuintir Dhúrlas. Dar ndóigh, níor bhuaigh ach aon fhoireann amháin riamh ó Chonnacht craobh Chorn an Chrócaigh, b'in Naomh Raphael siar i 1995. Bhí Cathal Moore ag rá, bhí mé ag éisteacht leis níos túisce, bhí sé ag iarraidh go mbeadh foireann Chonnachta thar n-ais sa chraobh agus dúirt sé maidir le cluichí leathcheannais, tá siad ann chun iad a bhuachaint, ní gá le taispeántas maith nó aon rud ach an cluiche a bhuachaint agus go dtí seo, bhuel ní dócha go bhfuil taispeántas iontach tugtha ag ceachtar dos na foirne. Ach tá seans fós ag an dá fhoireann dul go dtí Páirc an Chrócaigh Lá 'le Pádraig. Seilbh, tá sé ag an deireadh thar n-ais ag Scoil na mBráithre Críostaí agus iad cúilín chun deiridh anseo i bPáirc Naomh Breandán. Grant Heating i mbior agus ard-ruathar á dhéanamh ansan ag an gcosantóir, an ceann san curtha isteach, curtha thar an trasnán agus sin cúilín den chéad scoth ag an gcosantóir, an lánchúlaí go deimhin, Evan Morris ag teacht chun tosaigh agus scór maith ansan, táimid cothrom don chúigiú babhta. So ionadaí déanta anois ar fhoireann Dhúrlas Éile, sé sin Jimmy Lahart ag teacht isteach in ionad Robbie Ryan agus cosa úra ag an staid seo den chluiche tábhachtach. Na foirne ag dul cúilín ar chúilín agus 13 nóiméad fágtha ins an choimhlint. Babhta atá na foirne ar comhscór agus cuimhnigh go mbeidh am breise ag teastáil má táimid cothrom ag deireadh na himeartha anseo. Anois Dúrlas ag teacht arís agus b'fhéidir le nóiméad nó dhó anuas, braithim go bhfuil feabhas b'fhéidir le feiscint in imirt Scoil na mBráithre ó Dhúrlas agus rudaí ag teacht níos fusa dóibh. Cárta buí nochta ansan agus é sin pioctha suas is dóigh liom ag. Darragh McCartan ag an deireadh agus ionadaí eile ag teacht isteach, sin uimhir 17, Nigel Kelly ó Chreachchoill agus fear na Gaillimhe anois ag fágaint na páirce. Címid cé atá ag teacht amach. Lántosaí Eoin Byrne atá ag fágaint na páirce agus is ea ag an staid seo cosa úra ana-thábhachtach don dosaen nóiméad nó mar sin deireanach atá fágtha. An buille saor ag Dúrlas agus tógtha ansan ag Jim Ryan fad go leor leis bhfuil cruinneas níl an ceann san ar thaobh na láimhe clé agus an ceathrú ceann atá ar strae ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhúrlas agus ciallaíonn sé sin fanann an scór mar a bhí dosaen cúilín an taobh go dtí seo. ag an dá fhoireann agus cúl, bhuel, dá bhfaigheadh ceann de na foirne cúl, bheidís leathshlí go dtí Páirc an Chrócaigh. Seo chugainn muintir na Gaillimhe arís, an ceann san ag teacht isteach ó Matthew Tarpey ach ag an deireadh, Eoin Horgan lán ábalta é a smachtú agus Scoil na mBráithre curtha ar an ionsaí go dtí an t-ionadaí atá díreach ag teacht isteach, Jimmy Lahart. Jimmy Lahart ach an sliotar ag an deireadh thar an líne agus an poc sleasa sin i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. Slua mór anseo i mBiorra ag baint taitneamh as cúrsaí, cluiche cóngarach, teann agus an dá fhoireann ana-chóngarach ar fad lena chéile go dtí seo sa choimhlint. Dar ndóigh ócáid ana-mhór is ea é dóibh. Leis an poc sleasa ó airdeacht go leor sa cheann seo, tuirlingeoidh sí i lár páirce agus ag an deireadh, Niland teacht amach anois ina smachtú. B'fhéidir gurb eisean é an ceannaire a thabharfadh an bua dóibh. Niland fós ag dul ar ruathar. Tá beirt in aice leis, tá stracadh, tá sé plúchta istigh sa lár ansan agus ag an deireadh, buille saor aimsithe aige féin agus eisean a thógfaidh go dtí seo tráthnóna. Tá 7 gcúilín aige, seans anois ar an ochtú ceann a chuirfidh Coláiste na Toirbhirte aon chúilín chun tosaigh. Cím Cathal Moore thíos fúm ansan ag labhairt leis na roghnóirí atá aige. Dar ndóigh tá Michael Rourke ann agus Paul Hoban agus déarfainn go mbeidh siad sásta go mbeidh siad thar n-ais. Nó ba cheart go mbeidh siad thar n-ais in uachtar leis an iarracht seo ó Aaron Niland. Niland, ceann seo ardaithe aige agus curtha ag an deireadh, á, mí-ádh ansan ar an cuaille buailte agus an ceann san, bhí sé leathscríobhta síos agamsa ach ag an deireadh, b'fhéidir go mbeidh sé sin costasach roimh dheireadh na himeartha. Sé cinn anois d'iarrachtaí ar strae agus beidh díomá ar Choláiste na Toirbhirte an ceann san a bheith imithe. Fanann an scór mar a bhí, 12 chúilín an taobh agus sinn ag dul isteach sa 10 nóiméad deireanach. Anseo Miura, calaois ansan, níl aon cheist, buille imithe isteach de chamán agus seans eile ag Coláiste na Toirbhirte. An fear lár páirce a thógfaidh an ceann seo, sin é Tiarnán Leen, an captaen. Iománaí maith is ea é. Sé leath ag cuimhneamh ar ceann gairid a thógaint. Is dócha ag an deireadh, scaoilfidh sé an ceann seo isteach go dtí sna tosaithe. Tá siad ag gluaiseacht ar nós beacha istigh ann ag lorg seilbhe. Tá sé ag iarraidh é a chur chomh fada le Odhrán Burke agus ag an deireadh, Burke tar éis an ceann san a smachtú, ag dul ar ruathar. An-iománaí is ea é agus cluiche maith imeartha aige. Odhrán Burke fós ag dul ach ag an deireadh, muintir Thiobraid Árann ag iarraidh é sin a ghoid thar n-ais agus tá an calaois feicthe. Is dócha lámh leagtha ar an sliotar agus é ar an talamh ag Burke agus ag an deireadh, seans ag Eoin Horgan teacht amach agus buille saor ag Scoil na mBráithre Críostaí. An t-am ag imeacht anso. 9 nóiméad fanta ins an chluiche. Na foirne ar comhscór don chúigiú babhta agus an-chosúlacht ar an scéal go mb'fhéidir go mbeidh am breise ag teastáil chun na foirne seo a scarúint óna chéile. Ceann seo cóngarach don líne ach ag an deireadh imithe thar an líne agus níl muintir Dhúrlas róshásta leis an gcinneadh sin agus iad ag argóint. Cím an bainisteoir ansan, Éamonn Buckley, agus conach ceart air ag an deireadh an cinneadh aistrithe, ceapaim, ag an maor agus sea, i bhfabhar Dhúrlas a bheidh an poc sleasa agus gabhann an maor leithscéal ansan agus an réiteoir Johnny Murphy cóngarach don imirt agus beidh an poc sleasa anois acu. 8 nóiméad go leith fágtha sa chluiche. Ceann seo tógtha ag Tommy Maher. Ag an deireadh, Coláiste na Toirbhirte chun cinn don cheann seo agus seo chugainn arís iad. Gach seilbh anois ag an staid seo den chluiche chomh tábhachtach. Gach scór chomh tábhachtach chomh maith agus seans ansan ag Tiarnán Leen, an captaen, an ceann san curtha isteach agus an ceann seo thar an trasnán. Scór inspioráideach ansan ag Coláiste na Toirbhirte. Tá siad imithe aon chúilín amháin thar n-ais chun tosaigh agus ag an staid seo den chluiche tá gach scór chomh luachmhar. Ardchúilín ansin ag an gcaptaen. Buille saor eile ansan agus b'fhéidir rith an ráis le nóiméad nó dhó anois ag muintir na Gaillimhe. Anois, Niland ag teacht amach chun an ceann seo a thógaint. Chuaigh an ceann deireanach ar strae sa mhéid is go raibh an cuaille buailte aige agus an ceann seo, ní ceann éasca é seo ach tá deis aige dhá chúilín a chur idir na foirne ar thráthnóna atá fuar agus thar a bheith fuar anseo i mBiorra i gcluiche leathcheannais Chorn an Chrócaigh. Arís, tógfaidh sé a chuid ama, 7 nóiméad fanta agus nóiméad nó dhó déarfainn d'am cúitimh gortaithe. Tá dhá eitleán ag eitilt ar thaobh na láimhe clé. B'fhéidir go bhfuil siad ag féachaint isteach ansan. Tá siad cóngarach go maith chun a chéile mar atá an dá fhoireann anso. An ceann so ardaithe go maith ag Niland, fad go leor ann. Bhfuil an cruinneas? Sin í an cheist. Níl! Á, sin dhá cheann, an dá cheann deireanach caillte ag Niland agus seacht gceann d'iarrachtaí anois ar strae ag Coláiste na Toirbhirte, Baile Átha an Rí. An dá eitleán, ceann bheag is ea í, tá siad os comhair an tseastáin ar an dtaobh thall anois agus b'fhéidir go bhfuil siad ag féachaint isteach ar an gcluiche. Bheadh súil agus radharc maith ansan acu ar chúrsaí. Sé nóiméad go leith fágtha. Coláiste na Toirbhirte, aon chúilín amháin chun tosaigh ach cóir leighis anois ag teastáil ó imreoir Bhaile Átha an Rí. Leis an réiteoir ag rá fan soicind go dtí go n-aireoidh tú an fheadóg uaimse go dtí go mbeidh deis ag Eoin Horgan cúrsaí a ath-thosnú. Ceann gairid tógtha aige, tiocfaidh sé thar n-ais chuige agus le lán nirt cuirfidh sé an ceann so go dtí an taobh eile den pháirc, ceann contúirteach b'fhéidir go bhfuil sé imithe rófhada ach ag an deireadh clúdach maith ansan ach ceann so tagann sé de chamán agus ag an deireadh thar an líne agus i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. 13 chúilín ag Coláiste na Toirbhirte, dosaen ag Scoil na mBráithre Críostaí agus. 5 nóimint go leith fágtha anseo. Tiarnán Leen an captaen, bhí sé ag smaoineamh dul siar ach ag an deireadh chuir sé an sliotar síos ar an líne, tógfaidh sé a chuid ama agus raghaidh sé go dtí an taobh so leis. Ana bhuille ach isteach go dtí an seastán thíos a théann an sliotar agus beidh sé sin ag duine óg muna dtiocfaidh sé thar n-ais. Tá sé thar n-ais agus poc sleasa anois ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhúrlas agus iad ag bogadh go dtí an spota díreach ceart. Pádraig O'Dwyer ó Chill na nÁile a thógfaidh an ceann so. Anois cúilín eatarthu agus fé bhun 5 nóiméad de ghnáth-am fágtha. Cé a bheidh i bPáirc an Chrócaigh Lá 'le Pádraig? Sin í an cheist. Bhuel, tá's againn go mbeidh Coláiste Naomh Chiarán ó Chill Chainnigh ann, ach cé a bheidh leo? An ceann seo bailithe go hálainn istigh ansan ag Aaron McDonagh. Tá cluiche maith imeartha aige siúd agus seo chugainn amach arís Coláiste na Toirbhirte. Buille maith ansan ach arís cosantóirí Dhúrlas ag déanamh dóthain. Tá triúr acu ann, níor cheart go mbeadh strain orthu. An ceann seo a phiocadh suas agus a ghlanadh. Ní théann sé ach díreach chomh fada le Darragh Counihan. Seo chugainn na Gaillimhigh, an ceann seo ag an bhfear lár páirce ach arís isteach dtí lámha cúl báire ansan. Bhí seans ag Tiarnán Leen an ceann san a chur thar an trasnán. Seilbh i gcónaí ag Scoil na mBráithre Críostaí, Dúrlas ar an ionsaí. Níl an cath caillte in aghaidh go fóill ach arís obair cosanta iontach déanta istigh ansan ag Coláiste na Toirbhirte agus seo chugainn arís iad, an lánchúlaí ag teacht amach, Conor Lawless. Fé bhrú agus díshealbhú ansan thar n-ais leis na Tiobradaigh. Clibirt imreoirí agus is dócha go gcaithfidh an réiteoir an sliotar isteach arís idir bheirt. An t-am ag imeacht. 4 nóiméad de ghnáth-am fágtha. Tá Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí aon chúilín amháin chun tosaigh in cluiche nach raibh radharc ná é ar chúl go dtí seo. Ach am fós ann, an ceann seo buaite, á, sárbhua ansan ó thaobh seilbhe ag Odhrán Burke, eisean atá ag oibriú agus ingeall iontach air ach bhí camán ard mórthimpeall air agus tabharfaidh sé sin deis do Niland anois. An dá cheann deireanach caillte aige, seo ceann tábhachtach agus deis aige dhá chúilín a chur idir na foirne. Beagán de bhrú air agus deir an clog go bhfuil 3 nóiméad nó mar sin fágtha. Tógfaidh sé cuid ama. Seans aige b'fhéidir dhá chúilín a chur eatarthu agus sin mar atá déanta. An t-ochtú cúilín ag Aaron Niland. Bhí brú air sa mhéid is go raibh an dá cheann deireanach caillte agus bearna de dhá chúilín anois oscailte idir na foirne ach deinimse amach i gcónaí sin an bhearna is contúirtí ariamh i gcluiche ag teacht go dtí an deireadh mar caithfidh an fhoireann eile B'fhéidir tabhairt faoi aon chúl, rud a thabharfadh bua dóibh. Thar n-ais le Niland, seilbh aige siúd, isteach sa lár, pas cliste ansan, tá Niland sínte nuair a bhí an ceann san imithe, tagann sé thar n-ais ag an deireadh chomh fada le Matthew Tarpey, seans aige siúd ach arís an t-ochtú ceann anois ar fóraoil ag Coláiste na Toirbhirte. Dhá chúilín eatarthu ach déarfainn go mbeidh nóiméad nó dhó chomh maith. Am cúitimh gorta ag deireadh an chéad leatha. Bhfuil cúl ins na Tiobradaigh? Sin í an cheist. Ceann seo bogtha chun cinn agus tá seans anois acu ar bhuille saor agus ba cheart go mbeadh an ceann seo curtha thar an trasnán. 2 nóiméad de ghnáth-am fágtha. Anois Darragh Kelly. Tá ag teacht amach, nó ní Darragh Kelly, uimhir 13. Sea, Darragh Kelly atá ann chun an ceann seo a thógaint agus seans aige siúd an bhearna a laghdú. Cím go bhfuil uimhir 21 ag ullmhú do Dhúrlas, sin é Darragh Fitzpatrick ó Dhroim agus Inse. Tháinig sé isteach níos túisce an ceann san curtha isteach thar an trasnán ansan. Scór maith, bhí Dúrlas fé bhrú ansan. An bhearna thar n-ais go dtí aon chúilín amháin. Maor ag iarraidh go mbeadh an t-athrú déanta ach an réiteoir ag rá sea. Agus is dócha tá an fógra cloiste agam chomh maith an réiteoir is dócha go mbeidh 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe ansan ag deireadh an chéad leatha. Nó ag deireadh an tarna leatha. So, más ea, tá am fós ag an dá fhoireann. Tá nóiméad de ghnáth-am fágtha agus ansan beidh an cúpla nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Seilbh ansan ag na Tiobradaigh. Stakelum a tháinig isteach mar ionadaí á gcur ar an ionsaí ach an ceann san oibrithe isteach go dtí an lán tosaí. Seilbh ansan ag Joe Maher, an ceann so scaoilte isteach ag Maher. Á, bhí seans ansan aige cúrsaí a chur ar comhscór. Ach an. Cúigiú ceann ar fóraoil anois ag Scoil na mBráithre Críostaí. Beidh 3 nóiméad d'am cúitimh gortuithe. Tá 30 soicind den am fágtha sa dara leath anseo. Tá Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí aon chúilín amháin chun tosaigh, 14 in aghaidh 13, seilbh thar n-ais ag na Tiobradaigh. Níl, mar go bhfuil díshealbhú iontach déanta istigh ansan ag Gearóid Fahy. Clippert arís. An dá eitleán fós ag dul sa spéir in airde agus ionadaí ag iarraidh teacht isteach do Choláiste na Toirbhirte, sin é uimhir 19 Shane Monaghan agus níl cead fós nó níl beannacht an réiteora faighte go fóill. Seilbh ag Niland agus tá fear ar a dhroim, tá sé sínte ansan, eisean a sheasfaidh in airde, eisean a thógfaidh an buille saor. Agus ionadaí eile tagtha isteach dos na Tiobradaigh chomh maith, uimhir a 27, sin é Kieran Purcell ó Dhúrlas Óg. Más ea, na hathruithe á dhéanamh ag an dá thaobh anseo ag an deireadh, mar go bhfuilimid imithe isteach go dtí am cúitimh gortuithe. Beidh 3 nóiméad againn ach tá seans anois ag Aaron Niland 2 chúilín a chur eatarthu arís. Anois Aaron Niland. Fuair sé an ceann deireanach ar an dtaobh so den pháirc, an ceann so ar an dtaobh thall. Ach ba cheart go mbeadh sé ábalta, leis an chumas atá ag an bhfear óg seo, an ceann so a chur thar an trasnán agus 2 chúilín a fhágaint idir na foirne. An ceann so ardaithe go maith aige agus cruinneas aige thar an trasnán. 2 chúilín eatarthu, 2 nóiméad fágtha agus 9 gcúilín anois ag Aaron Niland, príomh-naoscaire na foirne gan aon cheist ag Coláiste na Toirbhirte agus laoch óg gan aon dabht a bheidh ag an nGaillimh thar na blianta. Anois, Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhúrlas, troidfidh siad go deireadh. Tá buille ard faighte ansan ag. Tommy Maher agus beidh buille saor ag an deireadh ag Dúrlas. Anois an cheist, é a chur thar an trasnán nó a chur isteach sa chearnóg? Bhuel is dócha tá an bainisteoir Éamonn Buckley ag rá é a chur thar an trasnán. Anois Tommy Maher. Scóranna maithe aimsithe aige sa chluiche, deis an bhearna is lú a chur idir na foirne, an ceann seo ardaithe ag Maher agus thar an trasnán, an bhearna thar n-ais go dtí aon chúilín amháin agus fós deacair a rá cé a bheidh i bPáirc an Chrócaigh. Anois, deir an clog go bhfuil nóiméad agus 10 soicind fágtha ins an choimhlint. Seilbh an rud is tábhachtaí. Coláiste na Toirbhirte. Ó Bhaile Átha an Rí, aon chúilín amháin chun tosaigh ach troid ag Dúrlas go dtí an nóiméad deireanach. Clippert ansan agus leis an taithí atá ins an gcluiche go dtí seo ag an réiteoir, lorgóidh sé an sliotar, caithfidh sé isteach é. Bhfuil briseadh amháin eile ag Dúrlas nó an féidir le Coláiste na Toirbhirte an farasbarr is lú a choimeád? Dráma ag an deireadh anseo i mBiorra agus an réiteoir ag rá, caithfidh sibh bogadh siar, caithfidh mé an sliotar a chaitheamh isteach. Cím go bhfuil Niland ann ag faire. B'fhéidir go dtiocfaidh an briseadh amach chuige. Ní dhéanfaidh mar ag iarraidh troid ansan chun é a fháil tá Nigel Kelly agus ag an deireadh siar ag clúdach ansan do Dhúrlas. Tá Jim Ryan, Ryan á chur ar an ionsaí. Isteach chomh fada le Joe Maher. Maher ag iarraidh é a bhailiú. Bhfuil tarraingt ar an ngeansaí an ceann san dulta thar an líne ag an deireadh agus beidh poc sleasa agus poc sleasa ana-thábhachtach ag Coláiste na Toirbhirte agus cím Cathal Moore thíos fúm ansan thar a bheith sásta. Deir an clog go bhfuil 10 soicind fágtha. 13 nó 15 in aghaidh 14, aon chúilín amháin idir na foirne. Tá an 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe geall le bheith caite agus seans gurb é an poc sleasa seo an poc deireanach a bheas sa chluiche. B'fhéidir go dtabharfaidh an réiteoir seans amháin eile, ceann maith ansan imithe isteach agus ag an deireadh, seilbh istigh ansan arís ag Jim Ryan. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd. Más ea, anois nó riamh ag Dúrlas, beidh seans déanach deireanach amháin eile acu. Anois an cosaint le déanamh agus ard cosaint déanta ag Michael Fallon ó Dhroichead an Chláir. Níl an chontúirt glanta go fóill. Tá an 3 nóiméad den am cúitimh gortaithe istigh. Clippert eile ansan agus b'fhéidir go bhfuil an réiteoir chun scaoileadh leis. Féachaint cé a thiocfaidh amach le seilbh agus tá an t-am istigh. Tá sé chun é a chaitheamh isteach idir beirt. Tá gach éinne ansan ar an líne ag faire. Tá muintir na Gaillimhe aon chúilín amháin chun tosaigh. Coláiste na Toirbhirte, tá seilbh ansan acu agus iad ag teacht amach, caithfidh siad a bheith aireach. Siar a théann siad go dtí Odhrán Burke. Sár-chluiche imeartha aige siúd ach ag an deireadh tá seilbh thar n-ais ag Dúrlas agus b'fhéidir go bhfuil seans ar chúilín an comhscór, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Ó, ins an áit cheart ag an am ceart ansan bhí Aaron McDonagh agus tá an fheadóg dheiridh séidte ach bhí seans ansan b'fhéidir Ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhúrlas cúrsaí a chothromú, níor éirigh leo ag an deireadh agus tá an bua tugtha leo ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí ag an deireadh. Cúilín amháin eatarthu, an bhearna ba lú. An-choimhlint sa dara leath ach i ndáiríre deacair na foirne a scarúint óna chéile agus is dócha leithéidí Aaron Niland agus Odhrán Burke le taispeántaisí den chéad scoth ag Coláiste na Toirbhirte. Ciallaíonn sé sin go bhfuil muintir na Gaillimhe ag dul ar aghaidh go dtí cluiche ceannais na hÉireann. Beidh siad le Coláiste Naomh Ciarán as Cill Chainnigh Lá 'le Pádraig i bPáirc an Chrócaigh. Tá an tarna cluiche leathcheannais críochnaithe anseo i mBiorra agus an scór deireanach, 15 cúilín ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí sa Ghaillimh, 14 cúilín ag muintir Thiobraid Árann, Scoil na mBráithre Críostaí. Déanaimid comhghairdeachas le Coláiste na Toirbhirte. Do mhuintir Dhúrlas, caithfidh siad a bheith aireach. Siar a théann Coláiste na Toirbhirte agus an scór ag an deireadh, treoraithe thar an trasnán ag a gcaptaen Sinéad Tiarnán Lee. Leis Coláiste na Toirbhirte agus an fear lár páirce ansan le seilbh Tiarnán Leen an captaen. Á, sár-chúilín eile ansan. An dá scór ag Leen an captaen, an pas tugtha uaidh agus seans ar scór eile an ceann san ag dul isteach. Na maoir ag féachaint sár-iarracht ansan ag Matthew Tarpey. Pas agus seo chugainn arís Dara Kelly. Kelly le seilbh, uillinn an-ghéar, an cosantóir fágtha ina dhiaidh aige, scaoileann sé leis an gceann san, sár-chúilín ansan ag Dara. Ruathar á dhéanamh aige, na cosantóirí fágtha ina dhiaidh, Aaron Niland do Choláiste na Toirbhirte, brú ansan ach ag an deireadh ní chuirfidh sé isteach ná amach ar an cheann san thar an trasnán. Toirbhirte ag teacht babhta amháin eile isteach sa lár a théann siad leis an gceann so, seilbh ansan ag Michael Fallon. Ag iarraidh tabhairt faoi an cúilín é fhéin agus ag an deireadh díreach thar an spota dubh. Seans ar scór an ceann san ag teacht isteach ó Robbie Stapleton, na maoir ag féachaint, á, sár-chúilín, scór in aghaidh 6, muintir na Gaillimhe in uachtar ach seo deis anois ag Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhúrlas an ceann san ag dul isteach agus ag dul thar an trasnán sin san ag Robbie Stapleton. Fuair sé cúilín maith níos túisce laistigh de ansan, tá spás ag an lántosaí Joe Maher, scaoileann sé fén iarracht é fhéin agus sár-chúilín, táimid siúd agus iad ag dul ó dhuine go duine ag tús an dara leath, an fear lár páirce eile is ea an captaen arís, Tiarnán Lee, seans aige siúd ar scór. Ard-iarracht amach is amach ansan ag Tiarnán Lee. Ansan agus tá sé thar n-ais anois ag Dara Kelly. Kelly ag féachaint in airde, seans aige siúd ar chúilín. Kelly go hard, Kelly thar an trasnán. Sár-chúilín le Robbie Ryan. Tá an ceann seo buaite ag Ryan. Féachann sé in airde ach an ceann san, ní dóigh liom go mbeidh fad go leor ann. An mbeidh na maoir ag féachaint? Tá ag an deireadh! Sár-chúilín ag Robbie. Anseo i bPáirc Naomh Breandán. Grant Heating i mBiorra agus ard-ruathar á dhéanamh ansan ag an gcosantóir, an ceann san curtha isteach, curtha thar an trasnán. Gach scór chomh tábhachtach chomh maith agus seans ansan ag Tiarnán Leen, an captaen, an ceann san curtha isteach agus an ceann seo thar an trasnán. Scór inspioráideach ansan.